Siyabingelela Saints egameni likaJesu, siyanibingelela nonke ngokweyikhundla zenu noma phi naphi la enikhona. Pastor Fano is my name from the New Creation International Ministry eMandlanzini, Richards Bay. Hallelujah, to God be glory. Siyanibingelela zihlobo, siyanibingelela egameni likaJesu. It has been a long time singakhulumi la on the platform. Hallelujah. But ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi usephinde wenza ukuthi siphinde sihlangane on this platform. Hallelujah, to God be glory. Let us quickly agree in prayer, bazalwane. Baba, siyabonga ekuseni egameni likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu for this another opportunity to come and fellowship together in your word. We thank you, Lord, for this life changing platform. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu wethu kabo bonke abazalwane osinike bona, osiphe bona through this journey since when we began this process egameni likaJesu. Abantu esihambisana nabo, abantu abalandela these teachings, abantu abalandela the truth. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu wethu, and siyabona our spiritual journey is being transformed ngendlela eyisimanga, and asinaso isizathu, Baba wethu loyingcwele, ukuthi singakubongi ngakho konke lokhu osenzele khona. Lord, we embrace, siyabonga kakhulu umbuso wakho omisiwe ey'nhliziyweni zethu. Siyabonga ngespirit osinikeze sona in redemption, and siyazi ukuthi through the same spirit you profit your wisdom with mighty clarity ey'nhliziyweni zethu. We thank you ukuthi uye wasichuzela ecebeni lakho elipheleleyo. We thank you for the gift of righteousness. Indeed we are rooted, sigxilile kuwe. Indeed we are found in you. Siyabonga about this union, unity and oneness. We rejoice to be at the place of rest in your finished work. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi the veil is completely removed. Our spiritual eyes and our minds are flooded with light every time we gather on the platforms like this. We bless you for the completed and finished revelation knowledge yabapostoli. Siyabonga uku-understand this. Siyabonga ukuthi our lives are not the same anymore. It is influencing our lives, impacting our worldview. We declare ukuthi uNkulunkulu wethu, we are delivered from the hands of wicked men. Dear Father, as we congregate njengamanje, we submit our teachable spirit that your word may have free course in our lives. We give you all the honor, the praise, the glory, and we thank you for the answered prayers, that men and women of God, boys and girls, are coming to the knowledge of the truth, and that the revelation knowledge is going big in our heart on this platform. We thank you, Lord. We thank you. In Jesus' mighty name, our authority, the office that is above all principalities and powers. All the honor, the praise, the glory belongs to you. Hallelujah. Saints, siyanibingelela once more again. Siyanibingelela bazalwane kakhulu egameni likaJesu. Siyanibingelela kakhulu egameni likaJesu. Brothers and sisters, friends and family, men and women of God. Noma phi naphi la nikhona bazalwane, siyanibingelela. It is always good ke ukuthi sihlangane on this platform. Well, it has been a while, kodwa ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu, as I was saying, ukuthi sekuphinde kwenzeka lokho. Hallelujah. Sibe neklasi ke bazalwane lethu lokugcina in 2025, kuhlangana kwethu kokugcina in 2025. Sikubambe 2 weeks back, hence I'm delivering that right now egameni likaJesu. Lapho khona besibheka khona the revelation of Jesus Christ, the book of Revelation, isambulo senkosi yethu Jesu, upart number 78. Sibheka the final judgment, sibheka the finished work of Christ, the final judgment, ukwehlulelwa kokugcina. Hallelujah. It is always ke exciting bazalwane ukuba kule platform. It is always exciting. Nami ngibuyile elivini. Hence senza bazothi abanye, "Hawu, kanti i-leave iyathathwa yini emsebenzini kaNkulunkulu?" Yes, iyathathwa i-leave emsebenzini kaNkulunkulu ukuze singakutholi ususho izinto okungasizo, ngoba umqondo ukhathele. Hallelujah, to God be glory. Ukhona phela abantu aba-pretenda ngazathi they are zealous, uyabona, they don't have life. Izwi lenkosi, izwi lenkosi, but at the end of the day, mawuthi uyabheka, akutshengisi lokho, ama-signs awasitsheli lokho ukuthi lo muntu ugxilile ezwini likaNkulunkulu. So ke siye sathatha the whole month of November as the leave, njengoba mhlawumbe abaningi bebazi ukuthi we are attending the personal issues, precisely so singathi personal issues, celebrating iminyaka ethe ukuba yimningana sikhona sinomamntuli la emshadweni, iminyaka ethe ukuba mningana sindawonye. And ke bazalwane, akusikho ukuhlakanipha, it is only the grace of God, umusa kaNkulunkulu osenze saba la esikhona, umusa kaNkulunkulu osenze saba la esikhona. Not necessarily ukuthi ke labo abangekho la esikhona abanawo yini umusa kaNkulunkulu. Haleluya, akusikho lokho, but ke sibonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi through the circumstances, izimo nani nani zivuka zikhona, but uyasigcina sazi saba la. But ke bazalwana, ngikho lapho bengisho nje ukuthi we had the very long leave, the month of November, bazalwane. So I would like to send nje my sincere gratitude, ukubonga okukhulu lapha ya one of my sister and the pastor esinaye on this platform, uPastor T, oye wasiza kakhulu, wasifundisa kakhulu to be rooted in Christ, ukugxila kuKristu ngesikhathi ngingekho mina, ngathi singakulesikhathi mina noma Mntuli singekho on this platform. Kodwa ke besiwa attend amaklasi, bazalwane, amaklasi besiwa attenda. It's just that mina angikwazanga ukuthi ngifundise because we were busy with the preparations, the celebration, sivula nomuzi, si-celebrate neminyaka eminingi sendawonye. To God be glory, hallelujah. So ke wasebenza kakhulu uPastor T. Sibonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ke she had richly blessed us through the teaching, to be rooted in Christ. Impela we're excited because we're tuning in, listening, and you could feel, uyabona, you could feel the spirit ukuthi ya kuyasetshenzwa bazalwane, asimile. So ke ngiye ngathi ke masivala la 2 weeks back, ngathi uma sibuya asiresteni nje bazalwane kakhulu. Angirestile ke mina, asiresteni because uma sibuya we will be firing through all the cylinders, left, right and center, lapho sizoqinisekisa khona ukuthi yabona makuphela u2026, each and every one of us kule group, the Revelation of Jesus Christ group, must be able to boldly stand on the platform, on the pulpit, a-minister umuntu, sizwe ukuthi uNkulunkulu umphathiseni. Asikwazi phela ukuthi singa-feeda on such a healthy diet ezwini likaNkulunkulu, ekugcineni singakwazi ukuba nesibindi, singakwazi ukuthi sime phambi kwabantu, sisherishe indaba ey'fana nalezi. Akusikho ukuthi asikwazi ukuma currently phambi kwabantu, kodwa uyabona, mangabe you have come to the truth, ayikho into oyisabayo. Mangabe you have come to the reality, ayikho into oyisabayo. Come what may, you can stand in the multitude, between the multitude or amongst the multitude or in front of the multitude of people, abantu abaningi ngendlela esimanga, ukhulume lezi ndaba without fear no favor. So that is ke our expectations, and sizokuqinisekisa lokho ukuthi kuyenzeka, and siyazi ukuthi uNkulunkulu uzoba nathi. Siyazi ukuthi uNkulunkulu, it is him that is doing the work uma sifundisa kanjena. To God be glory, hallelujah. So ke one of my sisters and the pastor, I respect her so much for her relentlessly, I mean, following and leading the tow here when it comes to in terms of captaining this ship. Njengoba siyaye sibe nomuntu ozorana, kube nomuntu ozopreacha, etc etc. Pastor TK is one of the people okwenzile ke lokho, I can safely say, throughout the entire season, the 2025, and we really thank God about yena. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi akwenze lokho. Uyabona, engakhonjwanga ngesibhamu, voluntarily. And everyone ke, bazalwane, oparticipatile kule message, oparticipatile kulomlayezo, oparticipatile kulezi indaba ezimnandi kangaka, sithanda nje ukubabonga kakhulu. Mhlambe before ngizokwenza nje summary ye ka part 78 lo engizoyenza manje, kungaba ukuthi nje sinifisela amaholide amahle, kungaba ukuthi be safe nemndeni yenu, niphumule, enjoy yourself, enjoy life while you can. Lirike iBhayibheli ngokubhala kukaJohn ebhala the Book of Revelation, "For he had made us priests and kings," usenze abapristi namakhosi, and sizobusa la emhlabeni, bazalwane. Hallelujah, to God be glory. Umbuso kaNkuluNkulu usemhlabeni, umbuso kaNkuluNkulu ukubantu, umbuso kaNkuluNkulu ukithi. UJesu uthi in the Book of Luke chapter number 17, uthi uma bethi nankuya umbuso kaNkuluNkulu, nankuya, ningabanaki, ningabalaleli, ngokuba umbuso kaNkuluNkulu ukini. Umbuso wami awuzi, uthi my kingdom, umbuso wami awuzi ngokubonwa, umbuso wami awuzi ngokubonwa, it does not come by observation, umbuso wami ukini. So ke you shall reign here on earth. Ingakho ngithi ke busani nijabule, continue to enjoy responsibly egameni lika Jesu, ngoba nina ningabantwana bombuso, nina you are living in the kingdom. Even those ke, yabona, siyothi siyiqeda the Book of Revelation, abantu bawo bese becacelwa, even those that are still outside the kingdom, abasengaphandle kombuso. Kodwa ke iBhayibheli liyasitshela ukuthi, especially in the Book of Revelation, ukuthi the city, the heavenly Jerusalem, umbuso lo kaNkuluNkulu, the doors are not closed and there is light. Ah, my God, there is light day during the day, night and evening. Ubusuku nemini kuhlale kukhanya emzini kaNkuluNkulu, ubusuku nemini iminyango ivuliwe, ubusuku nemini the temple of God, umnyango wakhona awuvalwa. Hallelujah, to God be glory. Le nto ke isitshela ukuthi ke even today we are still inviting people ukuthi beze embusweni kaNkuluNkulu. Even today we are still inviting abantu abangakabi nelight ukuthi beze ekukhanyeni. Bazalwane, one thing I like about the truth ukuthi ke asilidefend iqiniso, asilijustify, sisho lokho kufanele sikusho, and it is the truth ezokwenza umsebenzi, iqiniso ezokwenza umsebenzi enhliziyweni yomuntu, to convict the heart of a person, ukuthi umuntu abone izinto differently. And that is what we call repentance, bazalwane, ukuphenduka. And ngoba ukuphenduka akuzi ngokuthi sengimemezile, ngashouta uma ngabe ngishumayela, ngidlulisa umlayezo kaNkuluNkulu. Akusiyo ukuphenduka lokho, angeke kwenze umuntu aphenduke. But abantu baye becabanga ukuthi uma ngabe ungamemezanga uma ushumayela, uma ngabe uzangamemezanga uma ngabe ufundisa, and then kusho ukuthi awuphethanga message okuyiyo. Hayi bazalwane, lena nje sikhuluma as softly as like this, and inhliziyo yakho, umoya wakho, uma ngabe usindisiwe, umoya wakho okuyiwona that will remove the veil, iveil, ingubo embozile your spiritual eyes, iyazisukela uma nje sikhuluma as soft like this, because sikhuluma iqiniso. Akufanele size simemeze, akufanele size sibanga umsindo, but the truth, iqiniso lizidefenda lona. Hallelujah, to God the glory. So I was saying, enjoy your holidays responsibly and safely nemndeni yenu, bazalwane, especially nina esinani la on this platform, especially nina that you follow us bumper to bumper every Wednesday, every Sunday, 18:30 and 17:00 respectively. Enjoy responsibly because be recharged, be revived, because masibuya, as I was saying, that is our intention for 2026. Hallelujah, to God be glory. So usisi ke uye wasenzela the topic, "Be rooted in Christ", nihambani nigxilile kuKristu. So sibongeleke kakhulu ngalokho, and njengoba ngeke ngasho ukuthi ave ngifisa ukuthi we must have abomama abaningi beze la on the platform bezofundisa, ngoba that is how we see ukuthi siyakhula, not no, not limited to that only, kodwa nabantu besilisa siyafisa ukuthi into esiyibalekelayo ukuthi kube nomuntu oyedwa ofundisayo. Haleluya, kube nomuntu oyedwa ofundisayo. Akufanelanga ufundise ubaba uNtuli kuphela. This platform is opened, and as such siyajabula kakhulu uma abantu beza ngobuningi befunde, bethi mase befundile bephinde befundise la, because enye into esiye sayikhuluma ukuthi kwangazathi umuntu uma ngabe ekubalekela ukuzofundisa la, asisezukuwafaka ama-clip la kule platform abantu abangekho la egroupini. Hallelujah, to God be glory, ngoba nabo abawathatha ama-clip ethu bawalalela ngithi. So sesizokuqinisekisa from 2026 moving forward, ama-clip esizowadistributa kule platform, ama-clip abantu abakule group, ama-clip abantu abafunde kule group, abantu that has learned and grow kule group le. Uyibona ama-clip esizowafaka la ukuze that will give them a courage. But now uma sizolanda ama-clip ngaphandle siwafake la, it is kind of like gonna demotivate abantu ukuthi sifundelani kanti thina mangabe singezukunikwa the opportunity. So siyayivula ke izandla, siyayivula iplatform ukuthi ke wonke umuntu ofundile ozwa ukuthi no, njengamanje ngingakwazi ukuthi ngiminister, siyakuvulela lokho. Ikakhulukazi ngathanda ukubona bomama abaningi beza in numbers for next year, for 2026, nabo baba here and there. Hallelujah. Ubaba bavela ngisho yibo abafundisa every Sunday emasontweni esikuwo differently. So asifundiseni sonke bazalwane, mase sifundile sifundise nabanye, size la kwi-platform. Hallelujah, to God be glory. So where I was konje, so bengithi ke siyabonga kakhulu indaba yesifundo sokuthi sigxilile kuKristu, hambani nigxilile kuKristu, be rooted in Christ, be rooted, gxilani kuKristu. Hallelujah, we praise the Lord, bazalwane. So ayikho ke into endlula leyo ukuthi sigxile kuKristu, njengoba upastor thi ngaye ngazama ukuyisummarize last time. Ayikho into endlula leyo njengoba sifundisiwe ukuthi sigxile kuKristu, ngoba ama ngabe usubazi ubunjalo bakho, usubazi ubuwena, knowing your identity, angeke uyihudule leyo nto phansi because ufundisekile. Angisho, you know your identity in Christ. Gxilani kuKristu. So uma ngabe abantu bengayitholanga okanye bemise lama teachings sinawo egroupini, ubaba uDlamini uyawaposta. He's doing a wonderful job, uyawaposta every after the class ama teachings sinawo lapha ya kule group le esinawo, the Revelation of Jesus Christ group. Hallelujah. So ayatholakala lapho, and mangabe kunama questions, bazalwane, sivulile izandla 24/7. Umuntu onombuzo othile after isifundo esithile, siyakwazi uku-attend the questions, provide ama-answers. Hallelujah, to God be glory. So siyabonga kakhulu ke bazalwane in that regard. So nami ke ngifuna nje ukuba mfishane, as quick as possible. So kwi episode yethu, I think I've covered a lot of things. Ngingazi ke noma khona lokho engishiye khona. Kwi episode yethu, upart number 76, sibuke ekwehlulelweni kokugcina. Hallelujah, sibuke ekwehluleleni, ukwahlulelwa kokugcina, la khona sithi uPaul ukhuluma ngabashumayeli, ukhuluma nga the ministers lapha kwi Book of Corinthians, First Corinthians chapter number 3. Ukhuluma ngama ministers, ukhuluma ngabakhi, ukhuluma nga the builders of the building. Uthi ke umakhi nomakhi kufanele aqaphele ukuthi wakha kanjani, ngoba umlilo uyotesta, umlilo uyohlola umsebenzi. Ngosuku lenkosi, uthi ke uPaul abanye bakha ngegolide, ngale precious stone, ngamatshe enani, ngesiliva, ngediamond, ngotshani, ubala zonke lezi zinto lezi. Sitheke interestingly, lezi zinto ezibalwa uPaul lapha in the book of First Corinthians chapter number 3, izinto lezi ebezakhe itabernacle likaMoses, izinto lezi ebezakhe the temple of Solomon. Hallelujah. So uPaul leyanto lapha akayithathi nje nomaphi, kodwa he is writing from the Old Testament. Hallelujah, to God be glory. Are you still following, bazalwane? Ubhala from the Old Testament. That is Paul for you. And vele, in fact, mangabe sikhuluma nge-Olivet Discourse, akufanelekanga ukuthi kuqhamuke uPaul lapha esebhala into zakhe, akufanelekanga ukuthi kuqhamuke uJohn lapha esebhala into zakhe, kodwa kufanele mangabe bebhala baqhubeka from what the prophets has spoken, from the utterances of the prophets, baqhubeka from lokhu okushiwo ngabaprofeti. Ingakho even ne-Olivet Discourse kaJesu siyayisithi is the convergence, ila okuhlangana khona iy'nkulumo zabapostoli, ila okuhlangana khona iy'nkulumo zabaprofethi nabapostoli, and that is the Olivet Discourse of Jesus. Ukungukuthi ngamanye amagama, uJesu wayengeke akhulume into engashiwongo ngabaprofethi, uJesu wayengeke akhulume into engazukushiwo ngabapostoli. So la ukuhlangana khona lezi iy'nkulumo zowu-two, the prophets and the apostles, abapostoli, inkulumo kaJesu ke leyo eyifakazela. And incwadi ezipopular and ezipopular ngale ndaba ye-Olivet Discourse, inkulumo kaJesu, ama-gospel, ngoba phela that is when he was doing his life ministry. Ama-gospel, particularly uMatthew benoLuke noMark, ilapho khona simuzwa khona eyikhulumela ngomlomo wakhe. Hallelujah. So where I was konje, bengithi ke uPaul uthi abanye bakha ngotshani, ngenani eliphakeme, ngegolide, ngesiliva. Sithi ke lezi zinto, njengoba size sifika endabeni zama-Olivet Discourse, lezi zinto lezi ilezi zinto uMoses abhale akhe ngazo itabernacle, ilezi zinto uSolomon akhe ngazo the temple. Hallelujah. Are we following, bazalwane? So uthi ke uPaul lemsebenzi iyohlolwa. So uma ngabe lemsebenzi yayizohlolwa, uma ngabe lemsebenzi yayizovezwa ngosuku lwenkosi yethu uJesu, ngamanye amagama kusho ukuthi itabernacle ne-temple kwakukhuluma ngezinto ezithile. La kukhona into eyayipointwa itabernacle, ikhona into eyayipointwa itemple. Uma ngabe lezi zinto, utshani, igolide, silver, uma ngabe lezi zinto zazizohlolwa, lemsebenzi, uma ngabe lemsebenzi yayizohlolwa, kusho ukuthi ithempele netabernacle lalipointa somewhere, lalizikhomba somewhere. Hallelujah, to God be glory. Uma uyibheka ke lento, kusho ukuthi kwakuprofethwa la ukuthi ama-ministers, abakhi, basebenzisa noma ngabe yini ukwakha the temple of the Lord. Hallelujah. Are we communicating, bazalwane? Ama-ministers, abakhi, basebenzisa too many methods ukwakha the temple of the Lord. So that is the prophecy in its own leyo ukuthi ithempeli lakhiwe ngalezi zinto. That is the prophecy on its own leyo ukuthi itabernacle lakhiwe ngalezi zinto lezi. Ebese lithi iBhayibheli ke umlilo ngosuku lwenkosi uyoziveza obala lezi zinto. Sithi ke thina ama-ministers, abakhi, basebenzisa izinto eziningi ukwakha the temple of the Lord. Kodwa nansi indaba ngokubhala kaPaul, usuku lwenkosi lwaluzoyihlola lemsebenzi. Amagama, usuku lwenkosi lwaluzohlola lezinto okwakhiwe ngayo, this type of material okwakhiwe ngayo. Usuku lwenkosi lwaluzoyihlola. It simply means uJesu kuphela o approve building. Simply means uJesu kuphela ophasisa the building. What building? The temple of the Lord. uJesu kuphela onegunya namandla lokufaka utick, uJesu kuphela onegunya namandla loku-approve ukuthi no, le temple yilo, okanye uJesu kuphela owakha the temple of the Lord. Njengoba iBhayibheli lisho through the mouth of the prophet ukuthi the man whose name is the branch will build the temple of the Lord. Indoda ogama layo igatsha uyokwakha ithempeli likaNkulunkulu, and that is Jesus. Ngamanye amagama, uma ngabe kuthiwa lemsebenzi iyohlolwa, uJesu yena njengomuntu owakha ithempeli, uJesu yena njengomuntu oapprove the building of the temple, he approves and build. Yena ubuka ukuthi what is it that has been brought, what type of material esiwalethayo njengama-ministers. Hallelujah, to God be glory, bazalwane. Hallelujah. So the material okwakhiwa ngazo, the silver, the gold, utshani, amatshe enani ababakha ngawo, njengoba uPaul ba-addressa in the book of First Corinthians, uchapter number 3, yiwona la ayezotestwa. In other words, not everything abayilethayo, not everything ababakha ngayo, not every material, akusiyo noma yiphi into ababeyiletha uJesu ayakha ngayo ithempeli. The book of Acts iyasitshela ukuthi inkosi yanezela abaningi ebandleni lesikhathi bona the foundational apostle, lesikhathi abapostoli during the first century church, lesikhathi bakha, lesikhathi beshumayela, inkosi yona yiye yayi-adda depending kwi-material abayilethile. Yes, inkosi ebesiyabheka ukuthi, okay, this is the right material engingakha ngayo. Hallelujah. Are we teaching, bazalwane? So not everything uJesu ayisebenzisa ukwakha ithempeli. Hallelujah. Uyabona, uma ngabe sizoshumayela, apologies bazalwane, ngiyadeviate a bit, uma ngabe sizoshumayela ebese sisabisa abantu ngesihogo, ebese sisabisa abantu ngofezela, ebese sisabisa abantu ngofezela abanemsila, ngama locust and what not, uma ngabe sizoshumayela, lowo muntu lowo akakasindiswa lo. So that material, the Lord God or Jesus did not approve it at the end of the old covenant, ngoba ukukholwa kuzwa ngokuzwa, ukuzwa izwi likaNkulunkulu, usho njalo uPaul encwadini yabaseRoma. So hayi ngokuzwa ukuthuswa ngama-locust, ukukholwa akuzi ngokuzwa ngokusatshiswa ngesihogo, ukukholwa akuzi ngokuzwa ukusatshiswa ngofezela, kodwa ukukholwa kuzwa ngokuzwa, kuza ngokuzwa izwi likaNkulunkulu. I mean, faith comes by hearing, and hearing of the word of God, not by hearing of hell, not by hearing of the scorpions, not by hearing of the locust ezaziluma abantu, ezazingabantu. Hallelujah, to God be glory. Are we teaching, bazalwane? So the types of material, abantu they have built their own shacks, bakhe izinto eziningi ngendlela eyisimanga and thinking they are building, they are laboring in the kingdom of God. Bacabanga ukuthi bayasebenza embusweni kaNkulunkulu, kodwa abantu bamise ama-teachings wabo, anthropology, abamise izinto abacabanga ukuthi kuyizo kanti akusizo. Liri iBhayibheli, the work will be tested. This was Paul and them pointing towards 70 80 ukuthi umsebenzi wawuzohlolwa, umsebenzi wawuzohlolwa, ngoba laphayana kukhona nabo Himeneus, khona nabo Philetus, abantu ababeshumayela into ongasiyo. Liri-ke iBhayibheli in the book of Acts chapter number 15, lithi abaningi bamaJuda babekholwa, kodwa futhi bekholiwe benjalo, yazi babenzani bekholiwe benjalo? Into ababeyenza, they were not building from one and the only foundation eyenziwe uPaul. Abakhi esisekelweni esimiswe uPaul. Athi uPaul, akekho omunye ongamisa isisekelo engesimisileyo, leso singuJesu Kristu kuphela. Abakhi bakha kanjani ke bona? Yes, bathi bayakholwa, kodwa at the same time baphinde bathi insindiso iza ngokucircumcise. Oh my goodness, I feel like preaching today. Bathi insindiso ayitholakali ngaphandle kokuthi usokwe enyameni, physically. Ayikho kanjalo, bazalwane. Laba bantu laba bamaJuda ababesho lokho, the leadership, the old covenant apostolic leadership eyayisho lokho, ayihlukile nomuntu namhlanje othi awusindisiwe mawungekho ebandleni lami. Ayihlukile nomuntu namhlanje othi wena insindiso awukayitholi uma ungakabhajadiswa la ekhaya. Ayihlukile nomuntu othi wena insindiso awukayitholi uma ngabe ungakakhiphi okweshumi. Ayihlukile kunomuntu othi wena insindiso awukayitholi. Ungekutholi uma ungakadli umthendeleko. Hallelujah, to God be glory. So yes, you have a little bit of light about salvation, kodwa awunayo ngoba ucabanga ukuthi salvation is conditional on the material things. Awunayo ngoba ucabanga ukuthi salvation, insindiso imiselwe phezu kwezinto ezithile. You might have your pool, sihlobo sami, in your yard, esontweni lakho, kodwa lokho akusho ukuthi wena usuwazi insindiso more than any other churches. Akusho lokho ukuthi wena you are the only church now of God just because uzitshela ukuthi unesifundo sebandla. Now lento yokuthi uma ngabe umuntu engakhonzi ebandleni lakho, lowo muntu lowo akasasindiswanga, throw that glitter is cold. Hallelujah, bazalwane, ayikho into yokuthi uma umuntu engekho ebandleni elithile akasindisiwe. Ukukholwa kuza ngokuzwa, ukuzwa izwi likaNkulunkulu. Ukukholwa akuzi ngokuthi wena ususebandleni le-New Creation International Ministries. Ukukholwa akuzi ngokuthi usebandleni elithile. Insindiso ayizi ngokuthi usebandleni elithile. Sike sishumayele la esihamba khona, emadolobheni, ema-mall, kuphi nakuphi, umuntu akholwe, asindiswe ngokuzwa izwi, ngaphandle kokuthi ngize ngimthathe ngimfake kwi-New Creation International. Sike sishumayele kuphi, emarenkeni, ematekisini, emabhasini, la esigibela khona, umuntu ezwe izwi ebese yakholwa, sindiswe umuntu there and there, ngaphandle kokuthi ngize ngimdonse ngengalo ngizomfaka ebandleni le-New Creation International Ministry. Hallelujah, to God be glory. So there is no isolated church engaclaima ukuthi insindiso ngeyakhe, ngeyalo. There is no isolated church elingathi insindiso ngeyethu kuphela, thina siyibandla lenkosi yethu Jesu. Bazalwane, ngimelene nalokho ukuthi the church of God is universal. The church of God doesn't have boundaries. The church of God ayinama limit. The church of God is the spiritual entity. The church of God ayinawo ama borders, kodwa the church of God, it can be someone ose Richards Bay. The church of God, it can be someone ose Nelspruit. The church of God, it can be someone ose Germany. The church of God, it can be someone eBrazil, because the church of God is the spiritual entity. Hallelujah, to God be glory. So there is no isolated group of people engazibiza ngokuthi yona kuphela iyibandla likaNkulunkulu, yona kuphela, because you were baptized into this specific church, or rather awubhajatiswanga kulelo bandla and therefore you do not belong ebandleni likaNkulunkulu. Bazalwana, ayikho into enjalo. We need to understand ukuthi i-salvation iza kanjani. We need to understand ukuthi insindiso iza kanjani. To God be glory. We praise Him, we praise Him, bazalwane. Hallelujah, to God be glory. Where I was konje, bengithi ke bazalwane, apologies about that. I'm not that kind of a person, because when the revelation hits your heart, your voice comes down. Hallelujah, your voice comes down, your voice go low. Uma ngabe i-revelation isikubambile, awusamemeza unnecessary, awusajuluki unnecessary. Yabona nje, masishumayela asisaphathi ngisho amathawula, siyawaphatha nje for the sake of to maintain our handsomeness. Hallelujah, to God be glory. We bless Him, we bless Him, we bless Him, we bless Him. So ke uthi uPaul, bazalwane, uthi uPaul abaqaphele ukuthi bakha kanjani. Usho in the book of 1 Corinthians chapter number 3, abaqaphele ukuthi bakha kanjani ngoba imisebenzi iyotestwa. Ebesethi uPeter, those are the stoicheias. Athi uPeter, those are the rudiments, ama teachings lawo, ifundiso. Yabona nje ke la engisuka khona right now, in 2 seconds, le yokuthi mawuzocabanga ukuthi wena une teaching yakho, there is only one doctrine in the Bible, and that is the doctrine of Christ. Isodwa isifundiso ngeBhayibheli, bazalwane, which contains 66 books. Sisodwa isifundiso, and leso sifundiso isifundiso senkosi yethu Jesu. So ke therefore alikho ibandla elingama nje ngomlenze owodwa noma emibili lithi isifundiso sala ekhaya. Once kwaqala kwaba nento kanjalo, you must know ukuthi that is the cult. Once kwaqala kwaba nento esho njalo, that is the cult. Yabona bazalwane, siyasicabanga ukuthi i-cult ilaba abantu abadliswa utshani, siyasicabanga ukuthi i-cult yilaba abantu abaphuziswa ama-petrol, siyasicabanga ukuthi i-cult yilaba abantu abafuthwa ngedoom, ngoba nakho kuthiwa nawo mawusufakwe zonke lezo zinto, waphuzisa upetrol, wadlisa utshani, and then now you are the you You are the special one, you are ready to receive the blessings. Kanti i-cult ikhona nakulezinye iy'ndawo lezi singakhulumi ngazo. I-cult yizo nalezi zinye iy'ndawo ezinganakekile, ukuthi mase ngiqala ngithi imfundiso yala ekhaya, bazalwane, ibandla akusile lakwaNtuli. Hallelujah. Let me say that again, ibandla akusiyile lakwaNtuli. So angikwazi ukuthi imfundiso yala ekhaya, once ngaqala ngathi imfundiso yala ekhaya, ngingasho ukuthi is the doctrine of Christ, kunenkinga, bazalwane. Kusuke sekunenkinga mase ngiqale ngasho kanjalo ukuthi imfundiso yala ekhaya. Imfundiso yebandla iyodwa, and that is the doctrine of Christ, bazalwane. Wafa, wambelwa, wavuka, wamisa umbuso wakhe, and sisembusweni wakhe njengamanje, right now as I'm speaking to you. To God be glory. Hallelujah, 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 bazalwane. So bazalwane, kufanele siyiqonde into esiyishoyo. Kufanele, because sixosha abantu abaningi esontweni ngenxa yokupersonalize inkolo. Sixosha abantu abaningi esontweni ngenxa yokupersonalize insindiso. Omunye wake wathi kimi, "Awukwazi ukungitshela ukuthi usindisiwe and then use in contact nabafundisi okungasibo base South Africa. Insindiso yase South Africa kuphela lately." Hayi bazalwane, no, bazalwane, asifundeni the 66 books of the Bible according to how the Bible must be read, bazalwane. Interpretation, context, context, interpretation kuyosilekelela kakhulu. Ayikho into ebuhlungu njengokukhonza nokukholwa yinto ongayazi. Mawuzocabanga ukuthi wena insindisi yakwaNtuli kuphela, ucabanga ukuthi insindisi yebandla lakho kuphela, ucabanga ukuthi insindisi yase-South Africa kuphela, and then there's a problem. It simply means you don't even understand what you're talking about. Nale nto othi ukuyo awuyazi, or vele kusho ukuthi vele awukho kuyo, nethi nje uphethwe ngama-imaginations. You are being imaginal. You are going through a lot of imaginations. You see salvations as only thing for South Africa. You see salvation as only thing for your family. Hallelujah. We are here to share the good news to the whole world. We are here to share the good news even nalabo abangakayitholi insindiso, because insindiso, we cannot own it. Insindiso is for Christ and him only. God did the work through the Son only, not you and I. So insindiso akusiye yethu. Hallelujah. Le msebenzi uthi uPaul iyotestwa, nakho kungadluleki kule phuzu. Le msebenzi uthi uPaul iyotestwa, ekhuluma nabashumayeli, the builders, in the book of First Corinthians chapter number 3. I'm not going to go through it because we went through it, I think, ku-part number 77. Labo abasilandelayo, they know what I'm talking about. Hallelujah. To God be glory. Are we teaching, bazalwane? Le msebenzi, the stockyards, the rudiments, the teachings, usho njalo uPeter, uthi uPeter, will be burnt by the fire on the Lord's day. Iyoshiswa ngomlilo on the Lord's day. Bazalwane, angikusho lokhu, not physical, not literal. This is the language of the Bible. The Bible is metaphoric. The Bible is parabolic. The Bible is using a lot of figures of speech, and these cannot be taken literal, bazalwane. Asikwazi ukuthatha lezi zinto literal ngoba this is the language, this is the grammar ebebeyisebenzisa during their time. Hallelujah. To God be glory. Are you with me, bazalwane? So ama-stockyards la, imisebenzi, the rudiments, the teachings, the man's teachings, okuyizona ezizoshiswa from the old covenant, ezizoshiswa ngosuku lwenkosi. Not literal, not physical, kodwa liri Bhayibheli, he took away the first, ususe esidala, mise esisha. We bless the Lord, bazalwane. So lama teachings were going, ayezondlula, were going to pass away, we're going to pass away at the closure, ekupheleni kwe-covenant endala. Sikhulumele kakhulu ngama-covenant awuthi ukuthi the Bible is only about the two covenants. So lama teachings ayezondlula ne-covenant endala. Are we teaching, bazalwane, nami kodwa? Hallelujah. Shout glory. Lama teachings, lezi ifundiso zabantu, ayezondlula ne-covenant endala. Stockyards, rudiments, hallelujah, man philosophies, usho njalo uPaul in the book of Colossians, man philosophies. Lokhu kwakuzokwenzeka ngo-AD 70. Hallelujah. Chapter 3 lo, sithi ke the book of First Corinthians chapter number 3, uPaul uaddressa the ministers, ubabiza ngama-builders, uthi, "Like a master builder, I've laid the foundation." Ngamanye amagama, uPaul yena uyibuka kwigroup yabapostoli, uyibuka njengomaster laying the foundation. What foundation is that? Isisekelo esiwuKristu Jesu, hallelujah. Sethi ke wonke umuntu ozokwakha kulesisekelo makaqaphele ukuthi wakha ngani, kanjani, ngoba lento izothestwa. Stoics, rudiments, the teachings, philosophies. And then in the book of Second Corinthians chapter number 5 verse number 10, uPaul uthi, and then ke we shall all appear, sonke sizomiswa phambi kwesihlalo sobukhosi. We, Paul, we, uthi thina sonke, we, bona, not you and I, bona bazomiswa phambi kwesihlalo sobukhosi. Remember, this is the transition period. Remember the end of the old covenant, babeyikhomba phambili. Remember u-AD 70, babe ukhomba phambili. Ingakho ethi thina, excuse me, thina sizomiswa phambi kwesihlalo sokwahlulela, haleluya, samukele njengokusebenza kwethu sisemzimbeni, njengokusebenza kwethu sisemzimbeni. Sishilo ke la, sathi ukusebenza kwethu sisemzimbeni is not the flesh, the body, the flesh, inyama le esihlala kuyo as imphefumulo, but the body, there was the body of Moses. Njengo sisamukele njengokusebenza kwethu whilst we are in the body of Moses, the body of Moses, the old covenant, hallelujah. There's one body of Moses, the another body of Christ. The Bible is about that. The body of Moses, the body of Christ. The body of Moses is the old covenant, isivumelwano sidala. The body of Christ is the new covenant. Excuse me. Hallelujah. So samukele. Now uyabona ukuthi ke ama rewards sekungawa wonke umuntu manje. Asetholwa yiwo wonke umuntu ukuthi wena ukholiwe noma ukholwanga. And ama rewards awu2 amaningi. Ukholiwe, awukholwanga. Ukholiwe one side, awukholwanga one side. At the end of the old covenant. Are we making sense, bazalwane? To God be glory. So thina sonke sizomiswa phambi kwesihlalo sobukhosi. Sitheke isihlalo sobukhosi sokwahlulela, isihlalo sobukhosi sikaKristu is the same white throne, so isihlalo esimhlophe esilapha kwi-Revelation chapter number 20. Ake ngiphuthume khona. Revelation chapter number 20 verse number 11. Ukwahlulelwa kokugcina. We are busy with the eternal judgment. Ukwahlulelwa kokugcina. Final eternal judgment, same difference. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe nohleli kuso, obuso bakhe babalekelwa yizulu nomhlaba, akwatholelwa ndawo. To God be glory. Ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe, ohleli kuso ubuso bakhe bubalekelwa yizulu nomhlaba. Izulu nomhlaba, sishilo many a times ukuthi i-old covenant. Uma ngabe usijoyina manje ku-part number 78, ngicela uhlehle kancane, sihlobo sami, uhlehle nje impela as much as possible, mhlambe uye ko part number 30, uqale ke uze, and then uzo understand ukuthi siyithathaphi leyo ukuthi izulu nomhlaba la okukhulunywa ku chapter 20 verse 11, i-covenant endala. So ke akutholelwanga ndawo at the end of the old covenant, ekupheleni kwecovenant endala, i-covenant endala ayitholelwanga ndawo, hallelujah. So sithi ke the judgment seat of Christ lapha ku 2 Corinthians 5:10, ile great white throne, isihlalo lesi esibukhosi sobukhosi esikhulu sokwahlulela, isihlalo lesi sobukhosi esikhulu esimhlophe, hallelujah, ibhema city lapho khona nemukeliswa according to umsebenzi. Umsebenzi ke la ukuthi babekholwa noma bakholwanga, hallelujah, babekholwa noma bakholwanga. Mangabe bembuza uJesu in the book of John chapter number 6, bathi, "Manje singenza njani usenza umsebenzi kaBaba?" Uthi, "Hayi, ukwenza umsebenzi kaBaba, kholwani ilo othunyiweyo. Uma ngabe ningakholwa ilo othunyiweyo, kholwani ke imisebenzi." Yini ke imisebenzi? Imisebenzi ke the fulfillment of the seven feast, hallelujah, ugcwaliswa kwemikhosi le ewu7, imisebenzi kaBaba. Ingakho uJohn in the book of Revelation is chapter 5 uthi akutholakalanga muntu emhlabeni nasezulwini. Ukuvula incwadi yini? Ukugcwalisa imikhosi ewu-7. Hallelujah. The Passover, the bazalwane niyayazi angithi? Hallelujah. The Passover, the unleavened bread, the first fruit, the Pentecost, the trumpets, the atonement, the tabernacles. Imisebenzi kaBaba yiyo leyo. Uma ngingawenza umsebenzi kaBaba, ningangikholwa. Uma ngingayigcwalisile imikhosi ewu-7, ningangikholwa. Ukwenza imisebenzi kaBaba, kholwani ilona uzogcwalisa imisebenzi le, ozogcwalisa imikhosi, noma ke kholwani ke nje imikhosi le, ngoba phela imikhosi was prophesying about the new. Bazalwane, are we teaching? Are you with me? Hallelujah, to God be glory. So where I was, so bamiswa lapha kwi-Bema seat, bemukele ngokwemisebenzi yabo, whether bakholiwe lo othunywe ukuzokwenza umsebenzi noma bakholiwe imisebenzi. Ake ngiyibeke kanjalo. Uma ngabe ukholiwe and then you were transferred immediately when you believe to the new covenant, uya kwi-covenant entsha. Uma ngabe ungakholwa, usala kanjalo kwi-covenant endala, and uma i-covenant endala uma ingatholelwanga ndawo, kusho ukuthi nawe wawungatholelwa ndawo. Hallelujah. That's the sweetness of the Bible. We praise the Lord, bazalwane. To God be glory. Where are we? Where are we now? I-judgment mayenzeka laphaya ku-chapter number 20, the book of Revelation. Kwenzeka i-judgment, ukwehlulelwa kokugcina, kwehlulelwa kwe-covenant endala. Kwenzeka i-judgment. Uma yenzeka i-judgment laphaya, sibona manje sibona ukumiswa kwe-covenant entsha. Excuse me, bazalwane, ningixolele, kusesekuseni. Sibona ukumiswa kwe-covenant entsha ku-chapter number 20. I-covenant endala ayitholelwa ndawo ku-chapter 20, sekumiswa entsha ku-chapter number 21. Njengoba i-covenant endala ibaleka ebusweni balowo ohlezi esihlalweni esikhulu sobukhosi sokwahlulela esimhlophe, ayitholelwa ndawo, sekumiswa entsha ku-chapter number 21. Ake siye khona ke, bazalwane. Hallelujah, to God be glory. Ngase ngibona, verse 1. Angisho yabona ukuthi ngase ngibona, and then I saw, then I saw. Yabona kade kudlula i-covenant endala ku-chapter 20. Then I saw, ngase ngibona. Bazalwane, incwadi lezi zeBhayibheli kwakungenama-chapter, kwakungenama-verse, kwakuyindaba nje yodwa. You'll imagine ke abantu bebhala ngesikhathi sakudala, kwakuyindaba nje yodwa utiti, into engafundeki, ngiyacabanga. So ama-translators asisethi-ke, no, asiyenze ibe lula lento. Ingakho uzozwa uPaul, uJohn eqhamuka sethi ngase ngibona. Ayikho incwadi engaqala kanjalo. Excuse me. Ayikho incwadi engaqala ngokuthi ngase ngibona, and then I saw. Kunendaba ebixoxwa. Uma sithi iBhayibheli is a contextual material, abantu bacabanga ukuthi siyahema and baze basicasukela abanye. There is one sister of mine la ku Facebook owathi the Bible was never about context. Ngathi yo, I cannot argue with this person, ngoba when foolishness has taken toll, ilento eshiwo ngabantu. Hallelujah, to God be glory. Ilento i-arrogance ivele iba blind abantu ngendlela eyisimanga. The Bible was never contextual, kodwa yena impilo yakhe nje is context. Ningixolele, bazalwane, I will be a bit longer now. Sengiyabona ngizowendlula ngishe awe, ngiyacabanga. Impilo yakhe i-contextual. I-contextual in what sense impilo yakhe? I mean, uma ngabe sesikubona edrobheni during the day, kusho ukuthi ubulele somewhere. Hallelujah. Am I teaching la, bazalwane? Uma ngabe ngikubona emini edrobheni, ubulele somewhere. Uma ngabe ngikubona emini edrobheni, kusho ukuthi uvuke somewhere. Uma ngabe ungibona emini edrobheni, khona lapho kade ukhona, awulalanga edrobheni. Hallelujah. Awuvukanga edrobheni ngoba unekhaya. That is the context, uyabona. And then I went to Shoprite, and then I went to Checkers, and then I went to Dros, Nando's, and then I went to KFC. Ususho wena during the day. And then where were you before you went to the places I'm talking about? Before uya kulezo ndawo, where were you? Ubu somewhere. And then that is what the Bible is about, bazalwane. And then I saw the new heaven and earth. Khona into eyenzakele ngoba esebona the new heaven and earth lo baba lo. Ukhona la okade ukhona ngoba sengubona usuya e-KFC. Kukhona la okade ukhona ngoba sengubona uye eNando's. Kukhona la okade ukhona ngoba sengubona uye Dross, Checkers, Hyper Home and what not. Kukhona la okade ukhona. Impilo is about context, not content le eniyifaka ko TikTok. Is about context. Yini context? You follow the discourse. You follow the discourse. I'm married to Mamntuli. Asivelanga sathi boom, sesisemshadweni. I was born somewhere. She was born somewhere. I went to school somewhere. She went to school somewhere. I worked somewhere. She worked somewhere. And then we got married. Impilo is about context, bazalwane. So is the Bible. The Bible, you like it or you don't like it, is contextual. Nginabantwana, ngivelanga ngaba nabantwana. Ngaqale ngaba umntwana. Ahamba wonke ama stages. Iyona context leyo. Then I saw the new heaven and earth, for the first heaven and the first earth were passed away. There was no more sea. Izulu elidala nomhlaba omdala kundlulile, akusekho lwandle. Akusekho lwandle. uJohn ubona sithi ke la ku chapter 20 kumiswa nje lesi ngoba khona sekwenzakele ku 20. Kumisa isivumelwano esisha obesidala sesendlulile. Hallelujah, are we teaching, bazalwane? So uthi ngibona izulu elisha nomhlaba omusha, alisekho ulwandle ngoba okudala sekundlulile. Heaven and earth kundlulile. Ngamanye amagama, izulu elidala nomhlaba omdala bekunolwandle. Hallelujah, to God be glory. Izulu elidala nomhlaba omdala bekunolwandle, bekunolwandle. We praise him, bazalwane. Bekunolwandle. Sike sathi ke la, as much as ulwandle, amanzi will be associated nama Gentiles, kodwa ulwandle okanye amanzi sometimes la eBhayibhelini will be associated with a confusion, double minded, umuntu undecided, chaos, nomuntu ongena direction. Hallelujah, asikusupport lokho. Let us go to the book of James, uchapter number 1. UJames ubani bona? UJames, uJakobe, uchapter number 1. Asiye ku verse 8. Ngokuba ungumuntu ongqondo imbaxambili, engazinzile ezindleleni zakhe zonke. Hallelujah. Ngokuba ungumuntu ongqondo imbaxambili, engazinzile ezindleleni zakhe zonke. Ngifuna u7. Ngakho ke lowo muntu makangasho ukuthi uyakwemukeliswa utho yiNkosi. Awemukeli utho uma ngabe ingqondo yakho iyi double minded. Awemukeli utho uma ngabe ingqondo yakho imbaxambili. Awemukeli utho eNkosini uma ngabe ingqondo yakho ingazinzile. Hallelujah. Now lento ithini ke? Ukuthi wena ingqondo yakho imbaxambili, ingqondo yakho i double minded, ingqondo yakho iyayaluza, ine confusion, inesiphithiphithi, nechaos, akusho ukuthi uNkulunkulu akaniki izinto. Niyangizwa, bazalwane? Akusho ukuthi uNkulunkulu akaniki izinto. uNkulunkulu uyanika izinto, and then izinto zikaNkulunkulu zireceivewa umuntu o single minded, umuntu omqondo munye, umuntu that believe ukuthi into mangabe ethe uNkulunkulu ngeyami, ngeyami, umuntu ongena doubt. Ngokuba ungumuntu ongqondo imbaxambili, engazinzile ezindleleni zakho zonke, angeke mawungasho ukuthi uyakwemukeliswa utho inkosi. Angikhuphukele ku5, verse 5. Kepha uma kukhona omunye phakathi kwenu oswele ukuhlakanipha, makacele kuNkulunkulu obapha bonke. Uyabona ke lento yokuba double minded, ukuswela ukuhlakanipha, ukuswela ukuhlakanipha. Makacele kuNkulunkulu obapha bonke. Ngokungagodli futhi engabalisi, uyakuphiwa lokho. Verse 6: Kepha makacele ngokukholwa, engangabazi nakancane. Kade ngithini ke? Engangabazi nakancane, ngokuba ongabazayo ufana nedlambi lolwandle elidudulwa ngumoya ulise le nale. Mawungabaza when you ask something from God, ufana nedlambi lolwandle, ufana na the wave of the sea. Uyezwa ke manje? Ngithe mina akusekho lwandle, akusekho lwandle kwizulu elisha nomhlaba omusha. Ufana na the wave of the sea. Let him ask in faith, nothing wavering. So there must be no waves, there must be no confusion, there must be no double-minded, there must be no chaos, there must be direction only, no directionless in your mind when you ask from God. So uJames la ufanisa indaba yomuntu ocela enama doubts, ecela engabaza, ufanisa umqondo wakhe namagagasi olwandle. Ulwandle, there was no more sea, because thina we know ukuthi uNkulunkulu senzele and we have no doubt about that. Ingakho liri iBhayibheli, izulu elidala lidlulile nomhlaba omusha, sengibona umhlaba omusha nezulu elisha. Obudala izulu nomhlaba omdala kundlulile, akusekho lwandle. We have no doubt. Manje mawucela with doubt, you are likened, ufaniswa nolwandle, namagagasi olwandle. Excuse me, bazalwane. You are likened to the waves of the sea, ufaniswa namagagasi olwandle uma ngabe ucela u directionless, chaotic, double minded. Hallelujah, we praise the Lord. I saw the new heaven and earth, for the old had passed away, no more sin. Akusekho ungabaza, akusekho ungabaza kwi-covenant entsha, akusekho ungabaza kwi-covenant entsha. We bless the Lord, bazalwane. So abaprofeti ke babeyifuna le ndaba, beyifunisisa le yokungangabazi ye-covenant entsha. We praise the Lord, bazalwane. Babeyifuna, beyifunisisa indaba yokungangabazi, bebheka ukuthi babezohlenga kanjani baprofeti, babe ukuhlengwa komuntu kwakuzoza kanjani. Haleluya! UKristu wayezoyiletha kanjani isalvation kumuntu? Insindiso wayezoyiletha kanjani uKristu? So wayezoyiletha ngokugcwaliswe ngaye, ngokubhalwe ngaye, rather ngokugcwalisa okubhalwe ngaye umthetho nabaprofeti. Indlela uJesu alethe ngayo insindiso kumuntu ukuthi agcwalise lokho okubhalwe ngaye umthetho nabaprofeti. Ngamanye amagama, uJesu ucommunicate okanye inhlupheko zikaKristu, okuwukufa nokumbelwa kwakhe, ucommunicate ngaye from Genesis 1:1 to Revelation 20. Nangu phela uRevelation 20, selidlula izulu elisha, selidlula izulu elidala nomhlaba omdala, sekudlula ku chapter 20. So i-communication ke from Genesis 1:1. Hence sithi sizoba slow kakhulu next year uma sibheka ukuthi kwenzakalani kanti kusuka ko-Genesis kuze kuyoshaya ku-Revelation 20. So iqeda nini lento? Mhlawumbe sizoze sife singayiqedi. Amanye amagama, communication about his sufferings, his death, burial and resurrection zisuka kuGenesis 1:1. Hayi nje uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Cha cha, akusikho lokho okubonayo nokucabangayo. Zisuka kuGenesis 1:1. We praise the Lord, bazalwane. Zisuka kuGenesis 1:1 to Revelation chapter number 20, Sambulo 20. Isambulo 20, uKristu engena enkazimulweni, uKristu engena enkazimulweni. Ingakho uJohn ethi kwisambulo 21, Sambulo 21, sorry, Sambulo 21, uKristu engena enkazimulweni. Ingakho uJohn ethi, "Ngabona iJerusalem elisha, ngabona umuzi wenkosi uphuma ezulwini uza emhlabeni, ulungiswe njengomlobokazi elungiselwa umyeni wakhe. Ngezwa izwi elikhulu lithi, 'Bheka, ithebenakele likaNkulunkulu likubantu.'" Bazalwane, bazalwane, my goodness, bazalwane, bheka, ithebenakele likaNkulunkulu likubantu. Tabernakele likaNkulunkulu kubantu iJerusalema elisha, umuzi wenkosi. City of the living God, New Jerusalem. Heavenly Jerusalem aliphuma ezulwini. Heavenly Jerusalem iphuma ezulwini, iza kubantu. Bheka, ithebenakele kaNkulunkulu likubantu, uyohlala nabo, abe uNkulunkulu kubo, babe ngabantu kuye, abe uNkulunkulu wabo. Uyohamba nabo, ahambe kubo, ahlale nabo. Hallelujah. Chapter 21, uKristu engena enkazimulweni. The Revelation chapter 21, uKristu engena enkazimulweni. Lena ke iveziwe kakhulu eBhayibhelini kuma activities amaningi. Uma sithi ukufa nokumbelwa kwakhe, angene enkazimulweni, ucommunicatewa ngakho, uxoxwa ngakho kusuka kuGenesis till Revelation chapter 20. We mean it, bazalwane, sisho khona, we mean it. We bless the Lord, bazalwane, we mean it. Revelation 20, ukuphela kwecovenant endala. Genesis 1:1, ukuqala kwecovenant endala iziyophela. Uyabona ukuthi iBhayibheli, mase sikhuluma ngecovenant entsha, sino chapter 21 no 22 kuphela kwisambulo. How many percent lo? Is it 2%? Hallelujah, to God be glory. Is it 2%? You do the maths. Hallelujah. Ngifuna ke quickly siphuthume encwadini kaJoshua. Yes, quickly rush to incwadi kaJoshua. UJoshua ubani? UJoshua, Joshua chapter number 4. Joshua chapter number 4. Where is Joshua? Joshua ulapha makuphela ngoMoses. Chapter number 4, makuphela ngo the first five books. I'm giving you ilona yokumasterisha ilo to quick find the books you are looking for. UJoshua uthathe over uMoses. So sim expecta uJoshua ukuthi abe seyincwadini eziwu5, after incwadi eziwu5 zikaMoses. Yabona, the first five books, Genesis, Exodus, Deuteronomy, Numbers, Leviticus, and then after that you have Joshua. Hallelujah, to God. We are teaching here, bazalwane. Are we good? Hallelujah, to God be glory. So Joshua chapter number 4, verse number 2 and 3. Joshua chapter number 4, verse 2 and 3. Alright, ziqokeleni amadoda ali-12 phakathi kwabantu, aqoqe uqoke indoda ibe yinye kuleso naleso sizwe, wayale ukuba ngayinye ithathe itshe phakathi nomfula lapho kumi khona izinyawo zabapristi, athathe amatshe ali-12. Niyakuwathatha, niwele nawo, niwabeke endaweni lapho niyophumula khona, lapho niyolala khona ngalobo busuku. Hallelujah, we praise the Lord, bazalwane. UNkulunkulu la ukhuluma noJoshua, uthi akathatha amadoda awu-12 eyizweni eziwu-12, amadoda awu-12 eyizweni eziwu-12. Hallelujah, to God be glory. Bathathe, akabatshele bathathe amatshe awu-12, ayi-12, eJordani lapho okuzobe kume khona umpristi, lapho azobe eme khona umpristi nompristi. Kunamatshe lapho abazobe beme khona phakathi eJordani. Bawathathe, abawathathe lamatshe, bahambe nawo, bazowabeka lapho bezophumula khona, bazowabeka lapho where they were going to lodge. Ulodge, ngisho ke, is from the word ilodge ethile, isuka lapho lodge, ukuphumuleni, rest, lodge. Awekho ama lodge ngakini? Akhona. Where they were going to lodge, lapho ababezophumula khona, bazowabeka lapho ke lamatshe. Ngifuna si-check something. La matshe awu-12, izizwe eziwu-12. Hallelujah, to God be glory. Bawashiye lapho ababekhona. Ngifuna si-check something lapho. Amanzi la abawawelayo was symbolic of something. Lesikhathi bewela i-Egypt, lesikhathi bewela i-Red Sea, sorry, lesikhathi bewela i-Red Sea besuka e-Egypt, bawela emanzini, angithi? Banqamula emanzini, ukuwela kokuqala lokho. Are we good, bazalwane? Nami lesikhathi uIsrayeli ewela the Red Sea, bawo bewela okuqala amanzi besuka e-Egypt. Now la esifunda khona kuJoshua, bawela okwesibili, bawele iRed Sea uIsrael, bawela okwesibili. We praise the Lord, bazalwane, bawela okwesibili. Now ngifisa sibheke ke la lesikhathi bewela the Red Sea, ulwandle olubomvu. Bonke abantu abaphume eEgypt, bonke abantu abaphume eEgypt bawelile olwandle olubomvu. Bonke abantu abaphume eEgypt bawelile olwandle olubomvu. Ukuwela kokuqala lokho, ukuwela kokuqala lokho. Kodwa lesikhathi sebewela iJordani, akusibo bonke abawelile eJordan. Hallelujah. Are you with me, sihlobo sami? Lesikhathi sebewela iJordan, la sifunda khona kuJoshua chapter number 4, akusibo bonke abawelile iJordan, ngoba iningi labo lisale in the wilderness, ngoba ehlane iningi labo alikholwa. We bless the Lord, bazalwane, we bless the Lord. Now ulwandle olubomvu, amanzi, ulwandle olubomvu konke ngamanzi. Olwandle olubomvu kunamanzi, eJordan kunamanzi. Hallelujah. Ulwandle olubomvu, we praise the Lord, bazalwane. Ulwandle olubomvu ikhethini lokuqala kwitabernacle. Ulwandle olubomvu, amanzi olwandle olubomvu asymbolize ikhethini lokuqala kwitabernacle. Amanzi emfuleni eJordan asymbolize ikhethini lesibili kwitabernacle. Ulwandle olubomvu lusymbolize ikhethini lokuqala kwitabernacle. Amanzi emfuleni eJordan asymbolize ikhethini lesibili. Lesikhathi uJesu efa esiphambanweni, iveil, ikhethini ethempelini ladabuka. Lesikhathi uJesu ewela efela esiphambanweni, iveil, ikhethini ethempelini ladabuka. Ithini ke lento? Lesikhathi uJesu efa esiphambanweni, insindiso yayivulelwa kuwo wonke umuntu, the 12 tribes of Israel. Insindiso yayivulelwa kuwo wonke umuntu. When the curtain was torn apart when Jesus was hung on the cross, insindiso yayivulelwa wonke umuntu. Now uJesu mayebuya ngo-AD 70, lesikhathi kudestroywa ithempeli, it means the second veil also perished together with the temple. Ngamanye amagama, ithempeli liwa nje, lizoshabalala neveil, lizoshabalala nendwangu le yesibili eyayiholela kwi-Holy of Holies. Bazalwane, our teaching, we praise God, bazalwane, we praise him. Ithempeli uma libhujiswa ngo-AD 70, indwangu lena, the second veil eholela kwi-Holy of Holies, evumela umuntu angene kwi-Holy of Holies, yabhubha kanye nethempeli. We bless the Lord. Kodwa le ndwangu le mangabe ibhubha leyo evumela umuntu ukuthi angene kwi-Holy of Holies, akusangeni noma ubani lapha, ngoba uma ngabe uJesu efa, embelwa, evuka, basala abapostoli bashumayela the gospel for 40 years, bashumayela the gospel of the kingdom for 40 years. Abakholwayo leli Bhayibheli inkosi yabanezela ebandleni. Baqhubeka bashumayela relentlessly, baqhubeka bashumayela without wavering, baqhubeka bashumayela, uyabona, courageously baqhubeka bashumayela, ngoba ushilo wathi, "Nginani kuze kube sekupheleni kwezwe." Uma ngabe esenyukile ezulwini, basala baqhubeka bashumayela, basala baqhubeka bashumayela, ngoba unabo. Now uma esebuya ngo-1870, labo abakholiwe kanye nabapostoli yibona abane access manje kuphela endaweni engcwele ngcwele eyayirepresenta the new covenant, eyayirepresenta the kingdom of God, eyayirepresenta the heavenly Jerusalem. Elithi iBhayibheli, "Behold, the old has passed away, the new has come." Ithebenakele likaNkulunkulu likubantu. "Ngase ngibona izulu elisha nomhlaba omusha, ngoba okudala kundlulile." That is AD. AD 70. That is when the second veil in the temple was destroyed together with the temple. That is when uJoshua nabantu bakhe bekusymbolize bewelela ezweni laseKenani, ngoba phela the river Jordan was the last crossing to the promised land. Umfula eJordan babewela okugcina, bewelela kuphi? Bewelela ezweni lesethembiso, bewelela ezweni laseKenani, umfula eJordan. That is the second crossing, bazalwane. Hallelujah. EliBhayibheli ngokukaJoshua akuwelanga wonke umuntu. NgokukaJoshua kuwele ababe nefaith. Ingakho laba abadala bonke kwathiwa one side because you don't believe. Baphelela ehlane, babhubha ehlane because of unbelief. Leli Bhayibheli in the book of Hebrews, ungakholwa kwabo shut the door. Ungakholwa kwabo shut the door. Shut the door to where? To the land of Canaan, to the promised land. Ungakholwa kwabo. Now laba abakholiwe ibona abangena lapha, meaning during the fourth year generation, lesikhathi beshumayela the apostles, selidabukile ngithi ikhetheni lokuqala uJesu elenge siphambanweni, elirepresentwa ukuwela iJordan, ukuwela ulwandle olubomvu. Selidabukile ikhetheni lokuqala, sebeyashumayela manje abapostoli, sebeyashumayela during the transition period, during the generation of 40 years. Uma beshumayela kunabantu abakholwayo. By ikhetheni lesibili ungena through faith, ikhetheni lesibili ungena through believing. Sekungena ke manje labo abakholwa, not literal, ngoba phela now umbuso omiswayo, now the kingdom of God irepresentwa i-promised land, the place of rest. Lithi iBhayibheli uma ngabe uJoshua wabafaka endaweni yokuphumula, kwakungafanele uNkulunkulu aphinda akhulume ngenye iplace of, that is Hebrews chapter 4. Uma ngabe uJoshua wabafaka endaweni yokuphumula, sasingasekho isidingo sikaNkulunkulu ukuthi akhulume nga-another place of rest, because now uJoshua usebafakile ngisho ezweni laseKhenani, uJoshua usebafakile now ezweni lesethembiso. Now why God is still talking about the place of rest, and yet uJoshua uthathe over from Moses, bangena bewela i-river Jordan? Why now uNkulunkulu is still talking about the place of rest? Because the land of Canaan is representing something. The land of Canaan is pointing people to something. The land of Canaan is the place of rest, which is depicting, which is symbolizing the place of rest being Christ. The believer's address is in Christ. The place of rest, the land of Canaan, the promised land is Christ. And in Christ, you enter. I am the only way, the truth, and the life. You only enter through having faith in Jesus. And then you will enter the place called Christ. You will enter the place of rest, the believer's place of rest, the address of believers. That is in Christ, which was symbolized through crossing of River Jordan. Crossing of River Jordan was the final crossing. Crossing of River Jordan is depicting the second coming of Jesus in AD 70, whereby Jesus came to take away the first, whereby Jesus came to establish the new covenant, to establish the kingdom. The kingdom was fully established in AD 70, and you and I are born into the kingdom. You and I are the sons in the kingdom. You and I are born from above. You and I are born from God, of the incorruptible seed, of the word of God. And this is where we belong. For the fact that Israel was able to cross River Jordan, it simply meant ukuthi ayikho into ezovimba uJesu to establish the kingdom. Hallelujah. Because remember, phela these were the shadows. Remember, these were the types, the figures, the shadows of the reality. Uthi Paul, let no man judge you about the Sabbath. Let no man judge you about the holiday. Let no man judge you about ukuthi nizodlani, ngoba these are the shadows and the reality is Christ. So crossing of the Red Sea, everybody cross, meaning salvation for all. Crossing of the river Jordan, only those that believe who enter the kingdom. Hallelujah, to God be glory. Abantwana bakwa-Israel, only those that believe enter the land of Canaan. You and I, if we don't believe, we are still operating beyond the river Jordan. Hallelujah, to God be glory. But if you and I are believe, we are born into the kingdom. We are born from above of God. We are born of the word, of the incorruptible seed. We praise the Lord, bazalwane. Are we good up until that far? We thank God. We thank God about this. Hallelujah. To God be glory. Red Sea first curtain, everyone had access to salvation. River Jordan second curtain, only those who believe. Only those who believe. It would be very naive of us, of me and you, ukuthi sizalelwe in the era whereby the kingdom is fully established, and then yet we still choose to operate beyond the River Jordan in typology. Hallelujah. To God be glory. Baba, siyabonga egameni likaJesu, siyabonga namanje kuseni ukuthi uNkulunkulu ezimpilweni zethu. Sibonga ukuzalwa kulombuso, sibonga ukuzalwa ngezwi lakho, sibonga ukuzalwa ngembewu engabuniwe. We give you all the honor, praise and glory egameni likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi indeed up until this far wena uNkulunkulu ongashintshi, ongaguquki. You are God Almighty yesterday, today and forever. Sibonga ukumiswa kombuso wakho, sibonga to be made the partakers with the saints in the light, in the kingdom of the dear Son, of your dear Son. Egameni likaJesu, all the honor, the praise, the glory belongs to you. Siyabonga that the veil is removed from our eyes. Siyabonga ukuthi we are learning and growing in your word. We will never worship you in ignorance. We will never worship you in fear in this generation. At the exposition of your word, all the honor belongs to you. Everything must happen for your glory, O Lord. Egameni likaJesu, we give you the thanks. Hallelujah.